Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 20, versikulo 17. Mabalin anaimas at araon ti magunod mo iti kinaswitik. Ngam iti saan ang mabayag, mayarig iti darat ang maipamulmulkan ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, ang maitampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Lakay, aldawan. Ang mga numaladaw ka iti trabaho. Makaturturugak pay laang. Nasapa pay. Anya na sa papay, aldawan. Awanan ti trabaho ka. Anya? Awanan trabaho? Kasano nga rodon? Katni, dandani akon aganak. Duan ton ti putot mo. Agpiro kak manan iti sabali ah. Kanayon ka lang maikat iti trabaho. Daming sweet-sweetik mo. Agdal na ka man. Anya aswitik. Tapno agpaot ka iti trabaho. Masapon nga agsingsingpot ka. Nanang, anya ka diti sweetik? Ha? Ne, apay adam-damagam dahi ta anak. Nanggag ko ngamin itay niya imbagam ka ni tatang. Anak, saan anasaya at adumdumngag ka iti saritaan dagiti nataengan? Ay, dakas ka di nanang. Apay nga rod nagpigsa ti panang ibagam. Iso anang ngag ko. Ha? Napigsa ka di? Ay, sorry anak. Ngaminton maminsan, saan ka adumdumngag iti saritaan mi, Wan? Wen nanang, anya ti kayat asawan ti sweetik? Ti sweetie kat panangloko iti pada a tao. Saan anasaya at dayjay nga aramid? Ay, kasta ka di nanang. Ay, win maditi kasta nga aramid, nanang. Oh, kumusta lakay? Ada ka di nasarakam at trabaho? Addan bakit? Para luto ti tinapay itinalatak a bakery. Ne, imbag man, tada nangawat kan ka. Ay na. Nalaing to'y asawa bakit? Isuasaan kang agdandanag nukas jay amawananak iti trabaho. Naglakat ti agbirok. Naira na laang mo't nga da bakante iti nagaplayam. Agsingsingpot ka kuman, tapno saan ka manan ang maikat. Nasingpat to'y asawa bakit? Sapay la kuma, lakay. Adda pa panak. Iso adda kayo pala ti magamo dito bakery. Ariglado, boss. Saan kayo amadanagan? Ken si kapay laeng ti mangida ulo kadagiti agluto, Si kamot ti na ti magamo iti paglakwan. Syakmat nga, boss. Anya mo ti trabaho? Umay kay di opisina, tay bagagken ka ti trabaho. Hala, intan. Wen, boss. Maya kon. Nay, apa yan? Inayaban mo tan ni boss ni Jade iji opisina na. Ne. Dan samot sa bali nga ibagana. Ang mga no italak na ti opisina na kini Jade. Ha? Nga ta. Ipiyar na nga ta. Uno. Ni, anya ti kayat mo asawan. Sa bali pa itingir sim. Ha? Jack ibagbaga. Makamo kamat nga agpaliiw. Di ka maawatan, Manong Greg. Maawatam to. Jade, agtugaw ka. Taday bagaken ka. Ken, ibagak ti trabaho. Wen, boss. Dumngagak. Si kaamin ti mangilista kadagiti sumrag a produkto iti bakery. Kastamatan dagiti mapaglakwan. Wen, boss. Matungpal ti bilin nyo. Amin na masapsapol iti panaglutuan ken aminen. Ilista amin. Tapno ammo tayo dagiti amin a nausar ken mapaglakwan. Itata siya kung tinakaitalkan ti panagluto iti tinapay. Mabalin kun nga iyawid dagito'y atinapay. Ni, Manong Greg, anya dagita ing kargam iti dakkel abag mo. Ha? Ne. Apay adamagam. Kukwak dagitoy. Awan mo tinakitak akas ta abag mo itay simangput ka. Itatagawid ka, addan? Tila ibagbagam.
Ginatang ko itay rimwarak. Mabalin akitaan ti karga tabag mo? Na. Kaya't mo ka di akitaan dagiti pribado agamik ko, ha? Ah, ay, sorry Manong. Tatang, anya ka ti dagitoy? Aguma kaamangan iti tinapay, anak ko. Adu at tinapay ti kargana day tabag. Ha? Ado at tinapay? Ay na, mabsugak nga rod ano kasta. Nagadumot nun ti ginatang mo at tinapay, lakay. Saan ko aginatang dagita, bakit? Inalak iti panadirya pagtrab-trabahwak. Anya ti kahit mo asawan? Inlibas mo? Ah, ne. Anya nga inlibas? Ay, siyak ti bus ijay. Iso maalaklat ta ti kayat kong alaan. Ay na, sabalin sa manunday to'y, Greg. Anya ka kadi? Isang patan kayo lang arudan. At dapay maibagam. Nga madiday tangar aramidam, dakas. Sa anak adakos. Awan ka diti madmadlaw mo kin ni Manong Greg no kasdi nga gawid. Madlaw nga anya. At dan samot iyaw awid na. Kwa, pasaray madlaw ko nga dabag anapon no nga iyawid na. Ngamjak amo no anya ti kargana. Kadagiti inventory nga aramidag. At damapokpokaw kadagiti mausar. Kasta ka di? Adda idibag na adakkel. Kat dinamag ko no anya ti kargana. Kunana mat apribado ka no agamit na. Tinasayati na. Obserbaran ta. Sige, aramiden ta dayta. Anya ka diday ta insangpot mo? Gimatangak iti arena. Kanasukar. Bagla nga ilutom. Kating kailako no kayat mo. Ginatang mo ka di at talaga dagitoy, Greg. Ginatang ko nga road. Apay akas la agdwa-dwa ka. Pankaklaang no ginatang mo, wano, sinikwat mo manon. Di ka kat agyaman. Tadain sangpot ko alutwam. Sige, agluto akman nga rod iti pancake, ta isursur ko di ta kaaruba. Una, adumot siguro ti gumatang. Uray siya, aglako akmat. No kanayon kayong aglako, adun to ti maurnong yo apaggatang itinaimas at araon. Oh, adda ka dinadlaw mo. Wen, adda manen dakkel abag anakitak nga inyawid na. Kasaritak to man. Amangan no ipabayad ni boss dagiti mapukpukaw dito'y bakery. Ne. Anya ka diti mapaspasamak dito eh. Manong. Ado ti mapukpukaw dito'y bakery. Anya ka di dagiti yaw awid mo. Ne. Anya? Pagtatakawon nak? Kasta ak ka di iti panagkitam, ha? Manong, sigurado abirokan ni boss dagiti mapukpukaw inton sumangpat. Amangan matkid di no si katimang iaw-awid. Tatang, ado tinaglakwan mi kan ni nanang. Mayat gayam taglako iti pancake. Agpaiso ka di, anak ko? Un tatang, napartak nga ilako. Kunak tumat nga ado ti gumatang. Mayat nga ro ti agyawid. Agyawid iti anya, tatang. Ada ka di imbagak, anak ko? Imbagamot itay, amayat gayam tagyawid. Awan day jay, anak ko. Sabali, tinangag mo. Cindy, kaslada pang panunutom, anak ko. Ningamin tatang. Oh, apay ni tatang mo. Imbaga na ngamin itay, amayat kano ti agyawid. Agiyawid iti? Iti imbagak ngamin nga adu ti kimatang iti inlutom a pancake. Kasya ti imbaga na. Iti dinamag ko, no anya jayawid na. Imbaga na kit din sa balik ano tinangag ko. Sa anak mo't atulang. Ha? Ay, sabalin sa daytoyan Amang ano iliblibas na dagiti iyaw awid na nga arena kas kada asukar. Nanang, adda ka di ibagbagayo. Ay, awan anak ko. Adala na lagip ko. Ayos. Adu manundag ito'y ingkargak iti sako nga ihawid kuntun manamdama. Manong!
Anya ka di dayta? Ne. Jade. Apa adam-damagam no anya dagitoy. Sako kan plastik dagitoy. Apay, anya ti mapaspasamag nitoy. Ni, si mangpet kayo matgayaman, boss. Damdamagak, no niya ti karga ti sako ngayong baklay na. Greg, anya ka di dagita. Kuha, boss. Sako kan plastik dagitoy. Hala, ibabam day taas ako. Takitaek. Ha? Kuha, sir. Agur-ora ya, Greg. Ibabam, takitaek, kunak. Sige, boss. Aha! Ari namat kan asukar dagitoy. Anya ti kay tasawan daytoy. Agtaktakaw ka, Greg. Saan mat, boss? Italang, ada kayo matan. Anya? Anya jay kunam, Jade. Nakita ni Boss Jay iyawid ko man ni Manong Greg. Wanti na. Kasta unay ti dandanag ni Manong Greg. Anya nga iti ko na ni Boss kin ni Greg. Kinid daw na ti inventory nga naramit ko. Makita na ijay, dagiti mapukpukaw. Anya ita ti makunam, Greg. Ado ti mapukpukaw dito'y bakery. Awan mati inalalak, boss. Saan ka na makapaglibak? Nakitak ti mismong inyawid mo. Naira na lang dayjay, boss. Numapanagnagak nga gar-aramid kay ti saan anasayaat. Dakis ka. Abay, adda ka di pagbayad mo kadagiti tinagtakaw mo. Awan ti pagbayad ko, boss. Awan mo ti ibinin siya ang nagtakawak. Nagbidot kay ti daytangay bagam. Adda CCTV ditoy. Ngem, saan nyo nga mo? Nila ang Jade di makamo. Anya? At damat gayam CCTV dito eh. Di mo pa'y imbagbaga. Dayta timbilin ni boss. Ay, piman ama nung Greg. Nakabalo dun. Iso nga rod, kaasimot ti pamilya na. Una, sapay dandan ni aganak ti asawa na. Ay, sinayang na lang ti masakbayan ti pamilya na. Ngarud di na pinanunot ti madi nga ibunga ti madi nga aramid na. Saan aya nga imbagak kan ka idi? Ama di ti agswitik. Inramraman na kami pa iti anak mo. Nangan kami iti taraon nga innalam babaen iti siniswitik. Pakawanan na kumahabakat. Gapo iti ayat ko amapakan kayo iti naimas. Iswa na aramid ko dayjay. Ngam nakitam ti madi nga imbungan, ha? Uray simple lang ko matitaraon. No lakit di ta naala day ta iti nadalos awagas. Awan ti pakababalawam. Adala ko mapagpiansak. Pangalaan tayo ngay ita ti pagpiansam. Bakit? Ada ka din na diskitiram apagpiansak. Awan lakay. Marigatan akpay amagmag ng agbiro. Tadakkelan ti tiyan ko. Dandani akon aganak. Bakit? Agbababawi ak. Ngam nalpasan ti amin. Daytoy, hindi bagbagakan ka. Di naktumot ngamin impangag. Jak impagarop. Asumangpat ni bus iti day di agundaway. Iti kumaamin agundaway. Kat si sasagana ka iti isasangpot ti bus mo. Saan asa ka laagin si singpet? No ammo mga adda ijay. Nanang, apay anabalod ni tatang. Gapo iti ayat ni tatang mo ang makapangantayo iti naimas at taraon, anak ko. Isod ay jay. Nagyawid iti arina ken asukar nga inala na iti pagtrab-trabahuan na a bakery. Di nakatiam mo, ama di tinaramid na. Jakman amo anak ko. Iso asika, inton dumakkel ka. Saan ka nga agswitik iti padam a tao? Nanang, ngamin, dakas ti panagswitik.
Wan anak, kat da ito'y tilaglagi pam. Uray saan anaimas ti taraon tayo. No lakit di ta naala day ta itinadalos awagas, awan ti pagbasulam. Ngam no nagswitik ka, kat naduktalan da, dakdakas ti ibunga na. Nasamsamit ti taraon no daytoy ket nagunod itinadalos awagas. Liklikan ti mangswitik saan nga agnanayon a mailimad ti madi nga aramid. Papagayam, litan ti nagibusan ti may sapay a pakasaritaan anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na inbag ng oras kada kayo amin.